Ni sa kalougata Tamai keimami, me yaco nomuni lewa. Tekivuna ka tinia, Alifa kei na Omeka. Tamamu ni sa yaco mai, masu ni sa cegai. Na ivalu me dokai, jiova noqu isasaba. Dukaduka ni sa laurai, butobuto rarama mai. Tekivuna ena tinia, dodonu dina me dokai. Vinaka, vakayadra vei keda kece na lewe ni vuvale. Sa mai vakaisulu o tata, sa biu vua na nona loma ni waqa, nona waqa vou. Sa qai a mai, sa vodo i kina. Sa vakarau oqo me keu sa vana i na koro, meu vanavana i na koro. Vana oqo keu na vana i liu i vale i Davuilevu. Me lai cawiri vinaka mai vale. Keu sa vana mai na nona igolegole lesu ale i na koro. Au vakavinavinaka vei keda kece ena vuku ni bula ni tata. Keu na vanani qo, keu na lai sobu i Nukuloa. Keu sa na qai vana sara vei 5 na kaloko, keu na daidai iko na Nukuloa. Keu sa vana sara ena koro na iwaiwai ni nona vana iko yani o tata, me vana yani vakadua na nona vanua. Keu sa lai davo kina vakadua. Nona waqa, waqa rairai vinaka, a sara mai Lau. Vasilimi koya na uraga ni Lau. Veiaba vei koya na uraga ni Lau. Ena idi koya ale i ga i na koro, e dua na uraga ni Lau. Kalougata vakalevu tata, na vuku ni na veika sa mai caka na siga nikua. Cecere na nona soqo, dina ni au iko na uca, na uca, uca oqo e vakaraici iko na nona, na veika ni bula dre, na dredre eso a, ena vakabibi na bula vinaka sa mai vakarau ike vei keda tata, e cava mai na siga nikua. Vakavinavinaka vakalevu vei keda o sa vakarau omani sara yani oqo na iosooso mo sa vana yani na koro. Vinaka. Kaya vaqo na nona vosa ena Efeso 2:8. Ni sa na loma wale ga dou sa vakabulai kina ena vu ni vakabauta. Ia sa sega ni vuna vei kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Vinaka sara vakalevu Turaga na nomuni loloma. Koya na tubu i Rosi, na tubu ratou Rosi. Mai valevanua, lako tu i tani. O dou kila tiko na turaga veiwekani. Sa vakaleka toka vei keitou o moku boitou. O nona bubu, ratou bubu tale ga. Keitou, keitou mai na veivosaki, sara, mo dou vakadewataka vei tinadra Rosi, dou vakadewataka na koro, keitou na keitou koti. Na wali. Nodratou bubu tale ga. Ko na kena isevusevu saka tiko vei kemudou na gone ko turaga. Ratou lai levu kere tiko mai ko, wara me dua na ka e koti. Na yaqona na tiko mo dou gunu vei tiko na mataloloma kei na yalo vakaturaga. Kei na yalo vakalotu. Kevaka me dua na ka e keitou kauta mai se warai, ka dredre nona dra sa vatu vei au. Koya na noqu iyau levu, na koya na keitou na keitou. Au na vosa balavu-taki na yaqona, ena wara me vakaikuritaki. Koya tiko nona yaqona. Ia ni o dou gunuvi na gone vakaturaga me savasava lomamudou, me savasava vakatotolo kina na tou veisotari kina nikua. Me yacova na gauna e toli suka kei Vanaqele me vakataki na kau bati mokoto. Vakaruataki tale, yaqona tiko mai Nadiro, vana gone turaga, na kena itutu. Yaqona tiko na Roko Tui Tai. Mai balavu tiko na kena itukutuku, vakacabeli na cabe ko turaga sara tiko. Ena vatu sava, na gone turaga tu ena vatu sava, na kena imuri levu sara sara tiko. Ei, amjo, amjo, ei. Kalougata iko na veiwekani. Siga vinaka na siga ni gata. E cere na dra vakavuru Jiova, veibulai iko. E cere iko vakauraga, vakalougatataka vakamatani iko. Mana. Ei, dina, amdo, do, amdo, do. Gone vakaura. Tama. Oi, oi. Vakaturaga sa tiko e noqu loma ni vale. I Navatusa. Kei ira saka na gone turaga na Tui Navatu. Ena kena bure na buke. Dabe rawa saka tiko na noqu gone turaga, noqu gone vamarama. Ena yakavi vinaka saka ni. Dou saka tiko, e dua saka tiko na kamunaga lailai. Wailili saka tiko e matamudou. Na nodratou kamunaga saka. Na nodratou vosa. Dina ni ko sa vakaraitaki koro saka tiko ni lala saka tiko na waqa ni qiqi mai de na vuku saka ni tukutuku a yaco ni wiki. A ra maqusa tiko na neitou marama me ra gole mai. Nona kau tiko mai na tukadra tu. Ia ni yaco tiko na itukutuku ni voravora tiko na vatu i ra. E yaco na ririko. Raica ni vakaijiri vakalailai na waqa keitou vodoka mai na yakavi. Ia keitou sega ni tiko vakasauka na nomudou vasu. Tou sa tukutuku tiko ga yani talevu qai mai. Mai tomani neitou tutua. Me kau bagani na. Kena kamunaga mai laveti vei kemudou. Me soli vakavanua. Kau laki tale mai vei kemudou na wekamudou, na weka keitou. Davo tiko na yakavi edai. Rogo tiko na vosa ni tikotiko na yakavi edai, tukuni tiko vaqo, a qai yani se rogo tiko yani kuma. E sa suka mai, sa suka ga noqu. Keitou duavata tiko na vuvale. Na o ni rarawa. Ni ka saka tiko na nomudrau tikotiko vakaturaga, keitou tiko rawa kina na yakavi. Lailai tiko vau sa tukuni tiko. Na nomudrau usiniwai mai Nadilo. Sa warai ni dua na ka e tu kina. Ia ni keitou takosova mai na nomudou baravi, raica na wasawasa na kena ka levu. Kila na ka levu e tiko yani nomudou. Kereti kina nomudou veiciqomi. Kereti kina nomudou yalo vinaka tiko na weka keitou. Ratou lomani tiko na nomudou vasu. Ratou dau nanumi tiko na nomudou. Da kauta tu na nodratou italanoa na qase. Ia ni ratou sa kauti koya galugalu mai. Da tiko vata mai na nodratou tu vata tiko ena vuku ni o ni rarawa, e dika tiko ena nomudrau vanua vakaturaga. Ena yakavi siga edai. Balabalavu sa tiko na kena vosa. Rau me cabe vakaturaga tiko i Navatusa. O ira na kena nona turaga na Tui Navatusa. Bure vale i kena bure i Buke. Ina kena mataivalu. Ina dou sa soqoni vata tiko ena yakavi edai. E tu yani. Ei, amdo, amdo. Ei. Ia babu na wau vosau. Na vau ni vanua, na vau ni veiwekani. Kei na vanua abu ni vanua, voqa iko loma ni vuvale na bogi nikua. Vakadinadinataki iko na qase ni vanua. Vakalevu na vausa, na kena iko vauraga. Vakadinadinataki iko na veiyavusa, era sa cabe, era sa mai sema. Na siga me yacova mai na yakavi nikua. Vagusu ni vuvale, ni vavina vavinavinaka. Ena vuku ni noda mai so na vuvale. Vakadinadinataki iko na vanua abu ni vanua, sa ra kalai iko na bogi nikua. Na vakalevu na kaukauwa. Nona dredre a sa donumaka. Ia ni veinanumi iko na dra na vuvale. Ka cavuti vua na Kalou na vakavinavinaka. Sa masu nomudrau dela ni vanua na vausa. Kalou ga iko noqu vuvale na Qilo. Vuvale vakadra sema vaiwai mai ni vanavana na bogi nikua. A soli nomudrau masalawa i lomalagi vua na Kalou sa bula. Soli na kena veivakalougatataki. Bula vinaka iko. Cecere iko na iko vauraga. Na dela ni Karisito me a bula mana. Ei, dina. Amdo, do, amdo, do. Masarau levu vura. Au vakanuinui ni ciqomi iko na mai ni uraga vakayavi nikua. O Sarau, au yabaki tiko qo dela ni vanua na Vausa. Nodra yaba na vuniwai sara dana. Kena veimama ni bure vakaini. Era sa vaka iko mai. Ka veileleci na dra ni yavala. Ena vuku i amaqu sa davo galugalu iko. Sa mai kena yaba na kena mau, sa mai kena domo. Yaba ni Mosarau kei na yavala, sa raica donu kei na vanua, e kei na muri sa raica. Taura mada ga na kamunaga, na yaqona. Vura beka. Veivuke tu mada ga na ca. Abu draki vinaka mada ga na siga ni vakasuqeli ni mataka. Mana. E, dina. Kacivi saka tiko na kamunaga. Kamunaga na yaqona. Na ivosa vakaturaga. Ka levu saka tiko na vakavinavinaka, ka levu saka tiko na doka. Na nomudrau yalo vakaturaga na noqu gone. Kamunaga na yaqona sa caka vakaturaga sa tiko mai Navatusa. Ni saka na gone turaga na kina. Na kena veimatabure mai Solegi vaka sa toka vale na yakavi eda mai Cabai. Sa vakavinavinakataka tiko na nomudrau yalovinaka. Vinaka saka vakalevu na yalo ni veinanumi. Sa lave saka tiko i lagi me na sobu na kena veivakalougatataki. Era na kalougata tiko na nomudrau vasu. Kalougata tiko kina na nodratou tutu era tiko rawa na yakavi vinaka edai. Na noda iyau vata tiko na veilomani. Draki vinaka tu mada ga na draki ni vakasuqeli ni mataka mana. Ei, dina tadadani. Kamunaga sa na yaqona liu, a liu, a liu, a liu, a liu, a liu. Ei, dosa, dodo, amudo. Vinaka saka. O, isa. Yadra. Au na saumi vamaka. Qo sa va qo na vasaqa va kena era vasigalevu. Era sa so na marama sa ra sa qai vo ga qo me ra saumi qo. A saumi era na uraga na gone sa ra vanani na varau a kena ni lou. Kemi ga levi qo kemi i valekuro kena vabua ina vasigalevu. Sa vana qo na vasaqa. Era cakacaka na gone, musulaki na sui, era na marama. Kemi soqoni vaka vei siga vinaka ni yavi draki ca. Vica na siga sa oti draki ca uca. Vamaka ni kua sa mai draki vinaka. Sa mamaca la vanua sa oti na drolo. A cila vinaka na siga vamaka ni kua. Sa era vakarau yani lai caka na lou. Sa mai takaro vaka sa qo i na koro. Sa vabala yani na lai vakarau kena lai lou vaki. Kemi qo valekuro na vasasaqa. Sa vo ga e vica na kuro qo me na vabuari, me na qai waraki ga na gone me na kena lai lovoni o takaro va. Me na qai mai caka na kana vaa. Koya na mai kana ni loloma. Ko baga vaka na ka rawa ni nikua na draki vinaka sara nikua. Dua na vakarogo mai. Dua vakanuinui mai. Kua ni dua leqa kece ra, oso qo e vinaka. Au coko ena soqo veitakaro va, o dua na leqa. Liga va au na iko qo na koro. Kena soqo va, kena soqo veitakaro va. Vinaka. Vinaka, o dou yadra vinaka, vaka nikua na vakadredre ni sa na mai uiui ni siga ni vakaitata. Vakalailai keu sa mai lou vakaitata na 6 na kaloko. Na iuiui ni gauna ni au mai lou vaka iko. Ka ni dou iko mai tawileu keu dou lou iko na veimaka na 6 na kaloko. Sa mai keu caka vei au ni au lou vamaka vaka ira na gone, sa vamoce au na gone. Keimami sa iga qo na vavarau me sa lai caka ena lou na 6 na kaloko. Ni bera ni qele vakasukari yani na yago i tata ki na qele. Sa oti ale mai na veiwekani ra vana mai na mai soli loloma. O mai na vunivi rau se qai yaco mai, o mai na bukadra rau se qai yaco mai. Ka lagilagi na soqo ni tata ni sa lai revena draki ca, draki suasua ka da nanumia me na dredre kina na noda soqo nikua. Draki vinaka, rairai vinaka na soqo ni nikua. Ka da vakavinavinaka vua na Kalou ni vakarau keu na kena draki. Dina ni a rai keda o iko na rarawa, na lolosi, nona sa mai biu keda o tata. But e dua na ka eda vakavinavinaka kina, na vuku ni veika vinaka koya sa vakavulici keda kina, koya sa vakarauti keda kina, koya meda masulakia ga nikua. Me solia vei keda na Kalou na yalo ni sasaga, meda vakananuma lesu na veigauna vinaka eda wasea vakaitata. Sa mai vakamoce oi na gone, sa keimami waraki ga qo ina vanua mai nei Father. Sa mai qaravi sara yani na lou ni vasuka qele. Vinaka. Ni sa lako mai ena nomuni matanitu. Turaga, ni nanumi au ni sa lako mai ena nomuni matanitu. Au na ivakatawa na Turaga, ena sega ni yali vei au e dua na ka. Sa vakacegui au ko koya ena vanua bulabula ka drokadroka. Sa tuberi au ena bati ni wai sa drodro malua, me vakabulabulataki kina na yaloqu. Turaga, ni nanumi au ni sa lako mai ena nomuni matanitu. Sa tuberi au ena sala dodonu ena vuku ni yacaqu, na yacana. Kevaka au sa lako ena buca ni iyaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca, ni ko ni tomani au tiko. Ena nomuni tikotiko kei na matanakilagi, o ni vakacegui au kina. Turaga, ni nanumi au ni sa lako mai ena nomuni matanitu. O ni vakarautaka vei au e dua na magiti ena matadra na kequ meca. O ni lumuta na uluqu ena ilumu, ka vuabale na mequ bilo. Turaga, ni nanumi au ni sa lako mai ena nomuni matanitu. Ena muri au vakaidina na yalovinaka kei na loloma ena veisiga kece ga ni noqu bula. Au na tiko ga ena vale ni Turaga ena veigauna ka tawa vuku. Turaga, ni nanumi au ni sa lako mai ena nomuni matanitu. Me tiko vei kemuni na Turaga. Yalomuni tale. Kena mai vakasukai vinaka na yago ka vakaunaki ga na yalo vua na noda Kalou. Kei na vanua i Togia, vua na loko Titai, ni iko na vuvale nikua, iko na vakavinavinaka levu. Ni rawa ni o ni vakayavi na kena vakayadra mai na qase. Kei na vanua ka sa lai qaravi kina na nona mai davo iko vakalekaleka. Sa levu na vakavinavinaka ni o ni veiyadra iko mai mo ni yaco rawa mai ki na noda vanua. Vanua ali ga i na kena turaga nikua, sa levu na vakavinavinaka. Mo ni nanumi na sema ni veiwekani na mai dova iko nikua. Kena mai alavi iko na mada. Sa mai alavi iko vakadua na siga ni vale na nomudou mai dova iko na siga vinaka nikua. Kei na veiduidui yavusa. O ni cavu bale iko mai ena nomuni mai dova, mai qaravia vaka na uiui ni avi siga nikua. Au sa gusu iko ni vuvale na vakavinavinaka. Vakanuinui iko ni se cava a mai so a ina loma ni gauna dredre oqo. A mai so a vua iko na veika a so a vei iko na loma ni vuvale, mosi, luma, kei na veika a ra iko na ono ou e mai dua vua iko. Ko gona ni iko na vuvale nikua, ni bera iko ni mai dua iko na noqu veikidavaki raraba iko na loma ni noda vanua mo veikidavaki iko kina. Gusu iko ni lo'u. Na vakavinavinaka, na vakavinavinaka. Moce tata, moce mada. Mo soko marau ki nomu waqa. Ni na vanua na Kalou sa vakarautaka nomu isala ni bula mo tokara. 15 ni Okosita, 1944, sucu kina. Ka 4 ni Sepiteba, 90 ko sa kacivi kina. 76 na yabaki ni bula ko sa yacova. Na cecequ ni nomu drotini au sa druka. Na lotu, na vuli kei na cakacaka au dau vakasalataka. Na kena yaga kei na nomu bula ena siga ni mataka. Nomu vakavuvuli me na taura matua sara. Ko a dau tukuna mo bula rawa na qai bula na vanua. Na neitou vuli ko dau valata matua sara. Au mani yacova sara na karua cecere ni MBA, na MBA. Na noqu tauri vola au sega ni calata. Io, tiko na kena karua. Isa tata e mosimosi tina. Nomu lako au sega ni mo tukuna. Au a tovolea ni na muria na nomu itovo ko a kilai tani kina. Kei nomu itovo kei na loloma ko a kilai tani kina. Au mai tagi toka e sa ni nomu loga. Ta mo bau rai tale mada meu vakamoce se vakavinakataka na veisusu lagilagi ko a cakava. Moce ta au sa vakacegu nomu waqa qele na sa lai sobu. Dina ga ni sega ni rai kina tale vakatamata na yalomu ga e daru na veitataro. Moce ta. Rua kena tale na mata, na tale na siga nidai. Ni noda mai lagita, doka rokova na noda Kalou. Taumada na nona solisoli ni bula. Na wekada sa mai kaciva lesu tale na nona bula, eda mai korovata. Eda mai duavata tiko kina na veiwekani, veisemati tiko vakadra. Ka tale ga kina na noda veiwekani, mai veisemati kina na noda bula na noda Kalou. Ena vuku ni nona tala mai na Luvena duabau. Eda sa yaco kina meda sa luve ni Kalou, kena ibalebale eda sa veiwekani tale tiko ga kina ena mata ni Kalou, rawata rawa vei keda na Turaga Jisu Karisito. Eda mai solevutaka tiko na nomu bula na wekada. Sa mai kacivi tale na nona bula, me suka lesu tale ki vua ga na itaukei ni bula. Dina ni da mai lolositaka tiko na nona bula. Eda mai rarawataka tiko ena vuku ni veika talei eda kila me baleta na nona bula na wekada. Ni mai ia, ia eda vakasuka lesu tiko ga na noda vakavinavinaka vua na noda Kalou. Ena talei ni nona veivakarautaki ena nona bula, na nona vakaiyautaki koya ena isolisoli talei. E rawa ni vakayacora vakavinaka kina na itavi, veikacivi kina o koya ena nona bula, na loma ni matavuvale. Vaka tale ga kina na vanua, vaka tale ga kina na matanitu kei na lotu. Ia, mai duavata tu ga na veisemati, ni veikacivi tale ga na mate vei keda. Ena noda mai duavata tiko ena cabora na soro tabu ni misa oqo. Na isoro a cabora taumada na Gone Turaga o Jisu Karisito me baleti keda. Ena vuku ni noda tamata druka. A mai vakasuka lesu tale kina na noda bula vua na noda Kalou. Ena vuku ni nona mai solia vakataucoko na nona bula. Koya gona e kilikili kina. Mai vakayacori tiko kina na misa tabu se na misteri, solevu ni misterio tabu oqo. Ena vuku ni noda mai masulaka tale tu ga na wekada. Na noda vakanuinui kei na noda vakabauta. Ni na lai taukena na vanua sa vakarautaka na Kalou me baleti koya. Ia me kilikili noda mai vakacabora na misterio tabu oqo, na dui raica lesu tale ga na noda bula o keda, na bula tiko na gauna oqo. Kila ni da rawa ni vakadinadinataka ni da tamata malumalumu kece. Eda na gadreva tiko ga ena veisiga na nona veivakacegui na Kalou, na nona veiliutaki ena noda bula. Koya gona na yalo e veivutuni dina. Da vuki vua na Kalou levu na Tamada. Eda kerea vua na nona veiciqomi ena noda bula. Da kerea tale ga na nona veivakalekalekataki. Au vakatusa vua na Kalou sau vei kemuni na wekaqu, ni cala na noqu vakasama, kei na noqu cala, noqu cala, noqu cala e levu sara. Au sa vakamamasu gona kina vei Maria Tabu doulatu ga, vei ira kece na agilosi kei ira na dodonu, kei kemuni na wekaqu, mo ni masulaki au vua na Turaga na noda Kalou. Me lomani keda na Kalou sau, bokoca vei keda na noda ivalavala ca, me tuberi keda ina bula tawamudu. Ameni. Turaga ni lomani keimami. Turaga ni lomani keimami. Karisito ni lomani keimami. Karisito ni lomani keimami. Turaga ni lomani keimami. Turaga ni lomani keimami. Me vakalagilagi na Kalou mai lagi, ra vakacegu na yalo vinaka e vuravura. Keimami vakacaucautaki kemuni, keimami vakamuduo vei kemuni, keimami rokovi kemuni, keimami vakalagilagi kemuni, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni lagilagi cecere. Kei kemuni na Kalou na Tui lomalagi, Kalou sau na Tama i keimami. Kemuni na Luvena duadua, Jisu Karisito. Kemuni na Kalou, na Lami ni Kalou, na Luve i Tamamuni. O ni a kau tani na ivalavala ca ni vuravura, ni lomani keimami. O ni a kau tani na ivalavala ca ni vuravura, ni rogoca na neimami masu. O ni dabe ena imatau i Tamamuni, ni lomani keimami. Ni o kemuni ga o ni yalododonu, kemuni ga o ni Turaga, kemuni ga o ni cecere, Jisu Karisito, vata kei na Yalo Tabu, ena lagilagi ni Kalou Tamada. Ameni. Meda masu. I kemuni na Kalou, e dau matau tu vei kemuni na veilomani kei na veivosoti. Keimami masulaka saka na nomuni italai, o ni mai yakorovata. O ni sa lewa me toki yani ki vei kemuni. Ena vuku ni nona nuitaki kemuni kei na nona vakabauti kemuni, mo ni solia mada ga me tuberi na nona yavu tu dina, me lai nona kina na marau tawamudu. Ena neimami Turaga Jisu Karisito na Luvemuni, ko sa bula vata kei kemuni kei na Yalo Tabu, Kalou e dua bau. Na Turaga ni lomalagi kei vuravura, ni o ni sa vunia na veika oqo vei ira na vuku kei na kila ka, o ni sa vakatakila ga vei ira na gone lalai. Ia Tamaqu, ni sa vaqori na nomuni lewa loloma. A soli tu vei au na veika kece mai vei Tamaqu, sega ni dua e kila se o cei na Luvena, na Tamaqu duadua ga. Sega e dua e kila se o cei na Tamaqu, na Luvena duadua ga. Kei koya e digitaka na Luvena me vakatakilai koya vua. Dou lako mai vei au, kemudou kece dou sa oca, dou bikai, au na vakacegui kemudou. Dina ga ni da mai soqoni tiko ena vuku ni ka, veika vakaturaga oti. Ia, qo tale ga e dua na dina. Dua na siga, keda na kacivi tale ga na noda bula. Sa na sega ni rawa ni da sarasara tale me tiko ena vanua qo. Ia, dua na ka me da tarogi keda kina. Na cava au sa cakava tiko ena noqu bula, ena noqu vakavakarautaki au tiko meu lai sotava na noqu Kalou? Na cava beka? Qo na ka ni veivakananumi tale ga kina na mate vei keda. Eda mai mosi ita, eda mai vakavinavinakataka na noda Kalou. Ia eda mai tarogi keda tale ga, eda mai raici keda tale ga ena noda bula. Dua na siga eda na mate. Ia na cava eda sa vakayacora tiko ena noda bula me da laki veitata kina kei noda Kalou ni sa yaco vei keda na siga, e? Na iVola Tabu e tu kina na veika kece me baleta na veivakaogaogataki keda tu ena veika vakavuravura se cava e yaga vei keda. Ia dua na ka bibi au vakamasuti keda me na liu tiko ga na Kalou ena noda bula, me veiliutaki tiko ga na Kalou ena noda bula. Na kua vakadua ni guilecava. Na kua vakadua ni guilecava, e? Baleta ni o koya ga e buli keda, o koya tale ga e vakaiotaki keda, na veisolisoli tale ga vakalou, na veika vivinaka e gadreva me da taukena me rawa ga. A solia rawa sara mai kina na Luvena duabau ena lomani keda me rawa ni suka lesu tale na bula ki vua na Tui ni bula. E na ka bibi tale vei keda. E inaki ni nona lomana na Turaga o Jisu Karisito me vaka a kaya, me kua ni vakayalia e dua sa solia vua ko Tamana. Keda kece qo eda sa nona. E sa voli keda ena nona dra tale kei na nona ra ena delana mai Kalivari, eda sa nona. Ko kina ka me kua ni yali kina e dua vei keda. Eda kua ni yali. E bale na ka bibi ga sa tiko vei keda. Na cava e dodonu me da vakayacora ena noda bula? Na cava na ka e dodonu me vakayacora me rawa ni suka lesu tale na noqu bula ki vua na Dauveibuli, ki vua na Taukei ni bula? E na dua tale na vuli, na tikina tale ga au gadreva mo kauta mai, au sa qai kena oti ga na noda vakanuinui kei na noda vakabauta. E tiko taudua ga vua na Turaga o Jisu Karisito. A sa mai solia oti na nona bula. Sa rawa oti tu vei keda na bula. Sa qai vakatau ga ki vei keda ena vuku ni noda digidigi se vakatulewataka na noda tosotoso, na noda sala, ena noda vakavakarautaki keda tiko na bula e vuravura oqo. Na cava na ka bibi ki vei keda me da vakayacora me veisau kina na bula, veisau kina na yalo, me rawa ni suka lesu tale ki vua na noda Kalou ena gauna sa veikacivi kina vei keda. Na noda tukuna tiko, sa rawata oti vei keda na bula. Dina, sa rawata oti vei keda. Ena vuku ni noda bula tiko ena veisiga, eda vakayaco digidigi tiko, eda vakayaco vakatulewa tiko. Ka vuqa na gauna eda vakayaco tiko se vakasulumi keda ena so na draki ni bula e sega ni vaka na nona inaki na Kalou. Au gona ena bibi tiko vei keda me da vakila tiko se da sa tu i vei ena gauna oqo, se na cava e veiganiti vei au ena gauna oqo meu vakayaco. Meu vakaikuritaka na vinaka au sa bulataka rawa tiko, se meu veisautaka na draki ni bula au sa bula tiko kina oqo, meu suka lesu tale ki vua na gaunisala ga e gadreva na Kalou se dusimaka tiko na Kalou ki vei keda me da muria. Ia beka na kacikaci levu ki vei keda ena noda mai semati keda vata tiko. Ena sega ni levu na ka au na gadreva mo wasea, ka bibi ga ya. Na veitikina bibi au sa via tukuna tiko, eda mai lagita, doka, rokova na noda Kalou. Eda mai mosita na draki ni bula sa mai bulataki tu kina, eda vakasuka tale ga me da taukena na veika e vinaka a vakasuluma kina na noda bula, me da taukena tale ga. Vuli tale ga ki vei keda, dua na siga kedaru sa na sega ni tiko e vuravura oqo. Ia na cava e dodonu me daru vakayacora? Na cava daru sa cakava tiko? Eda taukena kina na bula tawamudu, kena otioti ga na noda vakanuinui kei na noda vakabauta. Sa rawa tiko vei keda na bula, sa solia kina na bula. Cakacaka e yaloda ka veikauti yani ki na bula sa vakarautaka me nodra ko ira era sa vakarautaki ira rawa tu ni bera ni ra kacivi. Ena vuku ni inaki oqo me da masu kina vua na Turaga. Kerea me da masulaki koya na wekada sa qai kacivi. Ke tu beka na noda isema e malumalumu vei keda yadua, ka vaka kina vua na noda Kalou, sa kerei na nona veivosoti kei na nona veivosoti ni noda Turaga, me rawa ni sereki ka galala, me rawa ni bau vakaivotavota tale ga ena nona matanitu. Ena vuku ni inaki oqo da masu kina vua na Turaga. Ni rogoca saka na neimami masu. Me da masulaki iratou na nona matavuvale, o iratou na luvena, na makubuna, kei ira na makubuna vakarua. Ena rarawa, mosi, kei na yaluma, me sobuti iratou na vakacegu ni noda Kalou, ka tavoya na wainimata ni rarawa, me sosomitaki ena wainimata ni marau kei na vakacegu. Ena vukudra, me ra vakamasu kina vua na Turaga. Ni rogoca saka na neimami masu. Kerea me da masulaki keda na veiwekani eda tiko rawa ena soqoni ni veibulu oqo. Me da kerea vata na nona veivakayadrati na noda Kalou. Me da yadrayadravaki ena veisiga me kua ni da rawai vakarawarawa ena viko ni vuravura oqo kei na veitemaki ni vu ni ca. Ena vukuda me da masu vua na Turaga. Ni rogoca saka na neimami masu. Me da masulaka na noda vanua oqo mai vei ira na qase sara, na bula, kei ira sara na lalai. Me da kerea vua na noda Turaga me solia vei keda na yalo ni rerevaki koya, na yalo e malumalumu kei na yalo ni vakarorogo. Ena vukuda me da masu vua na Turaga. Ni rogoca saka na neimami masu. Me da masulaki ira me rawa ni rawata tale ga na bula tawamudu. Ena vukudra me da masu vua na Turaga. Ni rogoca saka na neimami masu. Kalou sa tawamudu, o ni vakabulai keimami kece, o ni gadreva tale ga me kua ni dua e rusa. Ni rogoca na nodra vakamasu na nomuni tamata, mo ni lomani keimami ena keimami vuku ni veiqaravi, me rawa ni keimami lai tiko vakacegu ena nomuni vale tabu ena Karisito na neimami Turaga. Amen. Na iVakabula dau loloma na Luvemuni. Mo ni solia mada ga me vakatulewa vua na Luvemuni ena yalololoma, koya bula e lewa tawamudu. Me tiko vei kemuni na Turaga. Ia lomamuni. Vakavouya cake na lomamuni. Keimami sa vakavouya vua na Turaga. Meda vakamuduo vua na Turaga na noda Kalou. E kilikili, e dodonu. E kilikili dina, e dodonu, e ganita, e yaga me keimami vakavinavinaka vei kemuni Tamai keimami tabu, Kalou sau tawamudu ena veigauna kei na veivanua, ena Karisito na neimami Turaga. O koya sa vakacaudreva e yalo i keimami na vakanuinui ni tucake tale. Sa yalataka na bula tawamudu me ra vakacegui kina na vakarau mate. Vei ira na vakabauti kemuni ena veisau ga na bula e sega ni kau tani. Ni takali ga na itikotiko vakavuravura oqo, sa rawa sara na itikotiko tawamudu mai lomalagi. Keimami dua vata gona kei ira na agilosi kei na yareka agilosi, na tutu kei na cecere kei ira na mataivalu kece vakalomalagi, ena neimami seretaka tawamudu na nomuni lagilagi. Tabu, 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 Turaga na Kalou ni lewe oba, e roboti lomalagi kei vuravura na kemuni serau. Osana mai lagi. Taumada o koya e yaco mai ena yaca ni Turaga. Osana mai lagi. O ni yalododonu dina na Kalou, e dodonu mo ni vakalagilagi, o ni dau lomani keimami, o ni tomani keimami tu ga ena ilakolako ni bula. Kalougata dina na Luvemuni e maliwai keimami ka vauci keimami ena nona loloma. Me vaka a vakayacora vei ira na tisaipeli, sa mai cereka vei keimami na iVola Tabu, a qai dovia na madrai. Tamai keimami dau loloma sara, mo ni tala sobu mada mai na nomuni Yalo Tabu me mai vakatabuya na isolisoli oqo, me vuki rawa kina ki vei keimami me yago ka dra tabu ni neimami Turaga o Jisu Karisito. Ena bogi ni sa vakarau sota kaya na rarawa ena vakayakavi ni Turaga, a taura na madrai, a vakavinavinaka vei kemuni, taburaka, dovidovia, a qai vota vei iratou na nona tisaipeli ni kaya, dou taura oqo, dou kana kece kina. Oqo na yagoqu ka na soli yani ena vukumudou. Dou taura na bilo oqo, dou gunu kece kina. Na bilo oqo na noqu dra, na dra ni veiyalayalati vou ka tawamudu. Ena dave ena vukumudou kei na vukudra na lewe levu me boko kina na ivalavala ca. Dou dau vakayacora oqo me kequ ivakananumi. Na misiterio ni vakabauta. Koya gona Tamai keimami tabu, keimami vakananumi Karisito na Luvemuni na neimami iVakabula. O ni a tubera na rarawa kei na mate na kurusi me yacova na lagilagi ni tucake tale. O ni qai vakadabera yasamuni matau me yacova ni lesu tale mai. Keimami kacivaka na vua ni nomuni loloma, ka bora vei kemuni na madrai ni bula kei na bilo ni veivakalougatataki. Mo ni raica na mataloloma na isolisoli ni nomuni Ekelesia, keimami vakavotuya kina na isoro vakapaseka i Karisito, ka tataunaki vei keimami. Ena kaukauwa ni Yalo ni nomuni loloma, me keimami okati kina vakatiki ni yago ni Luvemuni, o koya keimami sa vakaivotavota na yagona kei na nona dra, nikua me tawamudu. Tamai keimami sau, ena neimami vakaivotavota na misiterio oqo, mo ni yavalati keimami ena Yalo Tabu. Mo ni moici keimami me keimami ucuya na Luvemuni. Mo ni vaqaqacotaka na ivau ni neimami duavata, kei vakarusika neimami Tui Tabu. Toloi neimami bisopi, o ira kece na bisopi, bete, diakona, kei ira kece na nomuni tamata. O keimami kece na lewe ni Ekelesia, ena neimami dikeva na veisau ni gauna ena rarama ni vakabauta, me keimami makutu kina na dau qarava tu ga na ilesilesi ni kosipeli. Me keimami dau kauwaitaka na leqa ni tamata kece. Me neimami vata na nodra lolosi kei na rarawa, nodra marau kei na nanamaki. Me keimami vakasavuya kina vei ira na yalodina na itukutuku ni veivakabulai, a qai tomani ira tu ga ki na sala ina nomuni matanitu. O ni nanumi niu mai a korovata, o ni sa kaciva yani ena bula oqo. O ni kila duadua ga na nona vakabauta. O ni vakacurumi koya ina serau ni nomuni matanitu, kei na bula uasivi ena tucake tale. Ina mai cava neimami lakolako e vuravura oqo, o ni vakacurumi keimami ena itikotiko tawamudu, me keimami tiko voli ga kina kei kemuni, Maria Daulato na tina ni Kalou, o ira na iapositolo kei ira kece na maritire, Ena nona duavata na yalododonu ena vakacerecerei kemuni, ka ra vakalagilagi kemuni, ena Luvemuni o Jisu Karisito. Cecere ena duavata ni Yalo Tabu, na lagilagi kei na vakarokoroko tawamudu. Ameni. Ena ivakasala veivakabulai kei na veituberi vakalou, eda kaya ena yalo e doudou: Tamai keimami mai lomalagi, me rokovi na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me yaco na lomamuni e vuravura. Ni vakani keimami ena veisiga ni vosota na neimami cala. Me vaka na neimami vosoti ira era cala ki vei keimami. Kua ni vakatovolei keimami, ni sereki keimami ga mai na ca. Ni sereki keimami saka mai na ca kece. Ni solia mai na sautu ena neimami dela ni gauna. Ni veivukei ena nomuni yalololoma, me savuyawa na ivalavala ca kei na leqa kece. Me keimami namaka tiko na neimami inuinui ni sa na tadu mai na neimami iVakabula o Jisu Karisito. Ni nomuni tawamudu tu na lewa, na sau kei na lagilagi. Kemuni Jisu Karisito, o ni a kaya vei iratou na nomuni apositolo, o ni kaya tale ga vei keimami na soqoni tiko nikua: Au sa biuta tu mai na vakacegu, na noqu vakacegu ga me sa nomudou. Ni kua ni raica saka na neimami ivalavala ca, ia ni raica ga na vakabauta ni nomuni Ekelesia, ni vakaceguya, ni vakaduavatataka me vaka na lomamuni. Kemuni o ni bula, o ni lewa tawamudu. Ameni. Tu ga vei kemuni na vakacegu, na Turaga. Ia nomuni Turaga. Na Luvemuni na sakaramede ni yagona, me keimami vaqara. Ena nomuni yalololoma me yacova sara kina na wekai keimami. O niu mai ia korovata na magiti tawamudu vei Karisito, ko e bula, e lewa tawamudu. Ameni. Ena noda vakabauti Jisu Karisito, eda sa vakarau lai buluta na yagona na wekada oqo niu mai ia korovata, me vaka na noda itovo o na lewe ni lotu vaKarisito. Ena nuidei meda masuta na Kalou ka dau soli bula ki na veika kece, me na vakatura na yagona na wekada oqo ki na bula talei ena kedra maliwa na yalododonu mai lomalagi. Me na lewai koya ena loloma na Kalou, bokoca na nona ivalavala ca kece. Me tuberi koya o Karisito na ivakatawa vinaka ki na vanua ni sautu kei na vakacegu i Tamana. Me nona na marau tawamudu ena kedra maliwa na yalododonu, ena matana na Turaga na Tui tawacava. Me zamani mo ni taura na yalona ka tubera yani vua na Kalou na cecere sara. Mo ni taura na yalona, tubera yani vua na Kalou na cecere sara. Kemuni na yalododonu ni Kalou, kei kemuni na agilosi ni Turaga, ni tavaki koya ka vukei koya. Ni taura na yalona ka tubera yani vua na Kalou na cecere sara. Me vaka ni a digitaki iko ena nomuni papitaiso na Karisito, me kauti iko oqo ko koya ki na nona matanitu, ka me ra tuberi iko na agilosi ki na yasa i Eparaama. Turaga, mo ni solia vua na vakacegu tawamudu, ka me serauni koya tale ga na nomuni rarama tawamudu. Mo ni taura na yalona ka tubera yani na cecere sara. Meda masu. Tamai keimami, keimami tataunaki vei kemuni na wekai keimami oqo, niu mai ia korovata. Keimami vakabauta ni na tucake tale o koya ena siga ni vakataotioti vata kei ira kece ka ra toki yani ena Karisito, ka na qai neimami kina na bula tawamudu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni loloma kece ko ni a vakaiyautaki koya kina e vuravura oqo. O ni sa vakaraitaka kina na nomuni loloma vakalou vei keimami kece, vata kei na neimami duavata tale ga ena Karisito kei ira na yalododonu. Turaga, ni rogoca na neimami masu ka tavaki koya na wekai keimami, ka tuberi koya ki Parataisi. Mo ni vukei keimami tale ga ena neimami vakabauta, me keimami veivakacegui, me yacova ni keimami veisotari kece tale ena Karisito, a keimami na qai tiko tawamudu vata kei kemuni, kei niu mai ia korovata na wekai keimami oqo. Keimami kerea na veika kece ga oqo ena vukuna na Karisito, na neimami Turaga. Amen. Na koro tabu tawamudu ko Jerusalemi vou. Amen. Malua, malua. Tinaga rawa dua na bai ni lele qoi. Na loko vuravura. Raga iko e vua na gone uraga na Roko Tui Tai. Na vakalevu na vica na siga sa oi. Ko ni ogogo kini ya na vuni vakalivi sa na livi na takoro va. Uraga Seru, na vakalevu na maqari bubu mai. Sa yaco sara mai na vanua sa mai ovada lova ni bubu kina na noda vuke. Dua ga na masaro e lai au lave i mamu. Ko sa ia, qo ga na ikali ni vua vei iko. Vinaka vakalevu ni yavi levu na uraga. Na vakalevu na ivaravara balavu na via mai. Lailai sara iko. Na bai ga ni vanua vou sa qaravi na oga vei bubu tagane. A vara bubu tagane nanumi ira mai na ga dinamu sara vou iko. A wena kena vua noqu yabo, yabo ni masarau lailai sara e ka dua na vanua. A ca male kena muri ka tu. Tamunaga vinaka. Tamunaga na ulu ni noda iyau na itoki. A ciqomi tiko ena mataloloma. A cavu vakaturaga tiko mai Navatoa. Ira sara na gone turaga na Tui Navatoa. Vabe tiko na nomudrau kamunaga. E Roko Tui Tai. Na dina vei ira sara na gone turaga na Tui Donau. Na kena mataivalu. Vakavinavinaka tiko vakalevu na nomudou veivakaturagataki. Na sa vakalevu na kena ivalavala e dau kilai tani kina na wekai keitou. Sa cabe saka tiko i lagi mai na sobu na veivakalougatataki, dau kalougata saka tiko. Kalougata saka tiko na iqaiqai i tukai Roseru. Da kalougata tiko na veiwekani da tiko na vo ni mate. A noda iliuliu tiko na Kalou. A noda iyau tiko na veilomani. Mana. Ei, dina, tabu tani. Kamunaga sa a liu, a liu, a liu, a liu, a liu. Ei, dosa, dodo, amudo. Mudo, amudo, mudo. Naka saka. Koto na yagodra ena loma ni qele, ia era nuitaka ni ra na tu cake tale. Me vakataki kemuni, mo ni solia me koto ena vakacegu na weka i keimami oqo ena kena ibulubulu me yacova na siga ko ni a vakaturi koya tale kina ena lagilagi, ni sa i kemuni na tucake tale kei na bula. Ena qai soli rawa kina vua na rarama ni nomuni serau ena matanitu ko ni sa bula ka lewa kina ena gauna ni veigauna. Ni sa nona na lewa na Kalou na kaukauwa me kacivi ni mai korovata na wekada ka koto oqo. Eda sa vakotora na yagona ki na qele ka a buli mai kina, ni sa isevu ni tamata me tucake tale mai na mate ena Karisito. Eda vakabauta kina ni na vakatura tale ga na yagoda me vaka na yagona ena kena lagilagi. Eda tautaunaka na wekada sa koto oqo vua na Turaga, me sa tuberi koya na Turaga ki na nona vakacegu ka vakatura tale na yagona ena siga ni vakataotioti. Meda masulaka na wekada vua na Turaga ko Jisu Karisito, o koya a kaya, ko i au na tucake tale kei na bula. Ke sa mate, ena bula tale, ia ko ira kece ka ra vakabauti au, era na sega ni kila na mate tawa cava. Turaga, ko ni a lolositaka na mate i Lasarusa na nomuni itokani, mo ni vakacegui keimami ena neimami rarawa oqo, keimami kerea na ka oqo ena vakabauta. Turaga, ni rogoca neimami masu. Ko ni a vakaturi ira tale na mate kei na bula, mo ni solia vua na wekai keimami oqo na bula tawamudu. Keimami kerea na ka oqo ena vakabauta. Ko ni a yalataka na parataisi vua na daubutako ka veivutuni mai, mo ni vakacuruma na wekai keimami oqo ki na marau vakalomalagi. Keimami kerea na veika oqo ena vakabauta. E a vakasavasavataki na wekai keimami oqo ena papitaiso ka lumuti tale ga ena waiwai ni veivakabulai. Mo ni vakacurumi koya ki na nomuni ivavakoso ni yalododonu. Keimami kerea na veika oqo ena vakabauta. Ko ni a vakani koya ena yagomuni ka vagunuvi koya ena nomuni dra tabu. mo ni solia vua me ivakavotavota ena magiti ni nomuni matanitu vakalomalagi. Keimami kerea na veika oqo ena vakabauta. Ni vakacegui keimami ka lolositaka na mate ni wekai keimami oqo, me sa vu ni vakacegu vei keimami na neimami vakabauta kei na nuidei. Ni sa neimami na bula tawa cava. Keimami kerea na veika kece oqo ena vakabauta. Turaga ni rogoca neimami masu. Turaga ni rogoca neimami masu. Keimami vakacabora yani ena vukuna na wekai keimami oqo, me vaka ni a dau gadreva me vakayacora tiko ga na nomuni lewa. Mo ni yalovinaka ka bokoca oqo na nona cava ena nona vakabauta vaKarisito. Eda a duavata kei ira na nomuni ivavakoso ni lewe ni lotu, mo ni solia vua ena gauna oqo me tiko ena kedra maliwa na nomuni agilosi kei ira na yalododonu. Ena vukuna na Karisito na neimami Turaga. Emeni. Turaga, ni solia vua na vakacegu tawamudu, ka me sarauni koya na nomuni rarama tawamudu. Tata, au sa vakavinavinaka kina vakalevu ni sa mai qaravi vinaka na iavi vei kedatou kece ena vuku ni kena veilomaniyaki mai na kena nanumi me mai caka vavinaka sara na vasuka qele vei tata. Sa mai caka vavinaka na iavi na sa qai mai vasukari na yago i tata ki na qele. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na vuku ni bula yaga e solia. Au kila ga kedatou na kena vinaka kei na kena lagilagi na nodatou mai bula voli vaka kei koya ena vica na yabaki sa oti yani. Vakavinavinaka vei ira kece na veiwekani ra gole mai, meda mai duavata ena lolosi, na veialaala vei tata, cava mai na siga levu nikua. Keu marau kia na noda mai duavata iko mai na duidui vanua a vana mai kina, mai na yasayasa vaka-Ra, mai Suva, veikorokoro, voleka. O ira na gauna oqo mo vakavinavinaka kia na yalo ni loloma, me vaka e wasei vei keda nikua na iwaiwai ni noda loloma da solia vua e dua na wekada. Sa liu yani, sa i koya na noda mai iko ena noda lo'u ni vakasuka qele vaka kina noda mai iko, noda mai raica na nona sa mai biu bale ale me suka ale yani kina qele na yago qele. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou na kena nona solia au na draki. Da kila vinaka ni a draki suasua vaka na draki kaukauwa na cagi na vica na siga sa oti yani, io na siga ni yavi kei nikua. E solia au na Kalou na draki, na draki vinaka meda mai duavata, meda ravana mai kina vakalewelevu, meda mai alacia na wekada, alaci tata ena dua na draki vinaka meda marau kia vaka na nona bula, da veiwasei kia ale ga Na veika vivinaka ko da veiwasei, eda wasea vaka kei koya. Na ivakasala vinaka, nona dodoliga beka vei keda, nona veivuke, nona ka kece ga eda dau kila, na ka kece ga e dau lai cegu iko ina vuidi. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei tata, me vaka au sa gunu oi. Na yalo i tata e bula i ga. Tou tata Audrey Allen, na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu sara vei iko. Ena vuku ni veisusu lagilagi ko caka vei keitou, vaka kina vei ira na veiwekani, ira na vuvale. Me yacova mai na yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinaka vakalevu vei keda kece ena vuku ni noda mai iko. Sa mai qaravi rawa na iavi ni vakasuka qele. Sa qai vo ga oqo me na qai vana yani da lai wasea vaa na vakasigalevu, sa i koya na iburua. Dua, vakadua ale, vinaka, vinaka vakalevu sara na yalo ni veilomani, na yalo ni cakacaka vaa kei na dua vaa. Me gole na vakacegu o tata, me sobu'i keda ale ga na vakacegu ni noda Uraga o Jisu Karisito. Vinaka. Where are they? Bye, Boom Boom.